debería ahí. Sí, fíjate, porque capaz que te pushea. Sí, No, me está no. pushando por la izquierda hay uno. ¿Y ese? Sí. A la izquierda ahí. ¡Ay! ¿Lo toqueaste? No. ¡No, moriste! ¿What? Eso fue tu... Derecha, me parece. Sí, apenitas. O frente. Frente derecha, más o menos. Ese está matando entre ellos. Qué mal. Que tengo vendas nada más, boludo. Bueno, está. Si no, prende el void y hace ruido raro, que se asusta. Tengo que vendar hasta que me dé el culo. Dale, justo en el medio puso. Un minuto. Voy por acá. Ese voy está por como acá. más... Sí, por ahí, guardé ahí. eso, más abajo. Creo que lo viste Está nada. acá adelante, Sí. estoy seguro. Está muy cerca, se escucha paz. Ah, Mirá. No, ¿cómo no se murió? Terrible. Estaba solo ese tipo, porque lo mataste de una. Quedan 3. Tenés vida. no estoy afuera, ¿no? Sí. El problema es que te soplan. Sí, Ah. piedra. Vete piedra y para mí van a estar arriba. Atrás Sí, tuyo están no creo. arriba. Sí. No, quédate ahí y mira con tercera persona, porque ahí te está tapando mucho la piedra. Es que el tema es que no tengo A tu como mirar. izquierda no puede ver nadie. No, ahí viniste Creo, vos. ahí lo Sí. viste, lo viste. Sí. Bancá, miralo con tercera. ¿Lo viste? Ah, no, ¡Ojo, no. bola! Y tienes otro ahí afuera. Yo mataría a ese primero, Sí. Uno muere. Ahí está, mira ahí. Tremendo. Tremendo. ¿Y no Se te- murió por las